Bo se khopang le tini pai ni chuya, apo. Tini no paimo salungo ye. Robo phaimai si phainai, aksali region ni. Ake chini North Dhalai, Unakoti, Gumoti, joto chini district tongnai ni, chini bru takhum khurao, medal party, ake tini roni panda, nom chani nema, roni volunteers, ake roni technicians, jotono tei akha bangkha somoi yaphaio. Tini ano jora remo ni swkango nang khnaha, bugra rok bangma sanaha tini hojagri wngtwi wngtwi o raisa phi. Hingke raisa phio ma mamrang bugra rok kosto wngmo wngkha bai tongmo ar bugra jatino haye bono chwng charina hiye brang khaphangno brok khemoni boye tini chwngno chupai ha brangno khakchangma yaphaio. Tini chwngno hojagri hiye chwng panda chwng khaba chalaiye rok phailaimo. Chwngno o snung phalai nango. Naimo mahaya chwng abono snungye pha nango. Mami singkhe tini mobile ni jug, aswk modern teibo sao. Brang chini hukra rok hojagri raisa phuo le. Bari khe rang pho puisa o pho. Age nini social media o pho khe brang somoyo. Abo brang kha bai mani tongha. Tini le chini yago ma tong, social media tongo, press tongo, age sal phairu chini gyan no bangru bangru bai tongo. Rogo sino chwng keha manwi pao thango. Tamo chwng rok phaikhe chwng nuknai rogo pano nuknai. Kaimung chumung, jeans pant, formal, shirt, t-shirt chwng kailaio. Bole somoyo ba ma kaio. Ar info, somoyo kaini info, sasoni yarung, sasoni yarung no chwng paoya phe nango. Mai singkhe, chwng jeba lekha kwmai phung thango, minister phung thango, MLA phung thango, hukra tongna ko chayeng phung thango. Yarung no, yarung le chwngno uchit sotiye lanai. Abo yarung khe ma, chwng keha jati, chwng keha Tiprasa, abo Bru jati. Jesa chaya phano wng tongkha chwng. Chini kaimung chwngno nukye beng chwngno mwikli phano tongkha. Arpho chini keha responsibility tongo, abo jati ni wngye. Chwng abo chini kaimung chumungno, chini sumungno, chini tongmano, chini tongmungno, chini chamungno, jeba jagao thangpho, chwng abono twisa teke nangnai. Mai singkhe, tini no ang hangko hangko hiye pho, chini uklogo keha samphi khe, keha saktong di khe wng tongo ruphe khe ma, chwng ma jati. Abo ya nung jesa, mung saya pho thangdi, plastic surgery pho khe thangdi, jeba koto pho nung sai pho pho, kok bu pao pho sai pho sa thangdi. Arpho nini yarung, chini jotoni yarung le chwng sio, chwng le bujio. Abo ya takhum phuro, chwng se chini tongmung, chini kaimung, chini chamungno twisaya khe, spole phaiye twisa phinai. Tini o hojagri o nangnai tamo samung sumung. Ang chini joirao rogo tongnaima nase bwskangni chini boye lama jai khe tongnaima. Phaidi, chwng pho Bruni mungla tongha, chwng pho Tiprasa tongha ba. Phaidi, chwng pho bono sungye launa. Nung ma sungya khe, bini sungya thanai, bini sungkha khe chwng sala sima sa. Amo ye chwng haphango bo tere nango, chini tongmung chamungno chwng jesa phataro bo thangdi, ala chini, mami khe chwng le abo chini chamung tongmung rwchapmung bai se chwng le sio bo ye, ang nung hiye lo bang khe siya, amo ye chwng borok haphango tena. Aboni bisingo ang khe sak samchungo. Tini chwng bangma NGO tongo. Age chwng politician phano tongo bangma chini Tiprasa, chini Bru bisingo pho tongo, Tiprasa pho tongo. Chini somaj no khe ma, somaj no nangkho ma. Chini pho daitw tongo, sudu NGO wngye register kheye program keha khemo bai wngya. Chwng sing singyo thang nai nango. Tini khe bo sajak lekha wngkhai, lekha wngkhai ta bo generation o kwrwi khe bru hiye thukiya. Abo ang lekha swngye rung tongkhai khe ani puila no daitw je ang abo ani para o takhuk buno lekha poriya wng tongmo, mami poriya wng tongni, mami ya wngkha bai wng tongni, bungno thangye sanai nango, bungno kha kariyani nango. Abo NGO phaiye nangkhunai, abo hambo phaiye nangkhunai, abo kawya takhuk buno. Nwng ang chini se, chwng rok keha keha se chwng, je sinai le siya no, yak rok ye, je gang bai ri nangnai, twsa bai ri nangnai, takhuk buno. Abo ni bisingo, tini chwng nuk tongha, miya phano sa thangha, tini phano hwnjak rok sao. Tini chini Bru mohaya, ake Tiprasa mohaya, tini pura Tiprani Bru se, Bru se tini chini juai rok se. Thikmo nungmo o kaisi tongha. Abo nungya keha golpo santuo, nokno keha kokma santuo. Keha para o khe keha bro. Bini sala pho sikla no. Tini bo nungnai chamo phingmo abo khe para o pha tongha. Phano niya guwak mauha. A bana ani bwsaya. Bana hangkoni bwsa se. Bana hangkoni bwsa se. Buno la hai phik ma mari phamayo kokroi. Niye phami phami saha khe parani pa sikla juai rok phik bai kha. Phikmo lama o hingkha ba. Bini sikla sala. O bai kune ha bo. Tini ulo thango, hangkono, nungno tamo prema, tumai palunaya. Hangkono la tung yamo ya, tumai, aka ke bera yamo ya, nungla tumai palunaya ni. Bangke so, kuma ke sapi, mungkin ka bai tha. Bai ek mau ha. Ini bini kau masalah ma, kaha palpokoi, biha palpokoi, bungkang so tha. Bangke bungko, abo kaha palno. Thamung ye bungko, abo nungno tamo o, phikini o, kai tha. Abo takhuk bro chwng bo sire nangnai. Tini ahingsa chayamo kai tongkhai bo. Tini ang romo brano swnam rwya khe abo khnayo aini nukhungo bo phainayo. Abo ye chwng bole bise, bole bise hinya mani. Burima tamo nungo thikmo o wng tongkhai khe chwng parani wngye ake chini mma rok bono abalaiye chini juai rok tao. Hikmo ake brasok maya tongmano chwng phero tenmani haba lanai nango. Rogo NGO phano haba lanai nangnai, aboni loge o parani borok phano aboni haba lanai nangnai. Nangni loge chwng tongo, ake sorkar pho tongo, chwng birodhi party ni MLA pho tongo, chwng joto hokra jaga chwng rogo tongo. Abo yapri le chwng NGO bai ake parani borok wngya no ma khnai. Tini chwng nuknai, chwng nai nai khe, tei bo samo twiyo. Ang phunai ha, aro Gosiramo, o jagini ko, tei bo tei samo na. Ha? 2017 o. Abo hojagini ko ha pei khe ekdom tini na le kaham na khe no. Naithokma no, abo ha pei wngye, abo aro volunteer ni khe ang hokra hiye songkhe no. Ang chungye lamaya. Tini ro ang nang no, ro stage o kaiye nang no kau the thai ni sakma. Abo ye takhuk khurok. Saphai tangdi, jeba manwi o pho, wngkha bai ri tangdi, shortcut lama le kroi. Wngkha bai tang khe, abo saka tongnai ha, mohai amo thiye nang no suo tilangnai. Aboni twiyo chwng suo kha kha hinkhe, chini naimung naisukmung ma phikha. O, ale su kha kha ba. Apa no hotel le, apa se hinsiya. Saiko bai papa hinai ha. Amu no pho amu se hinsiya. Mom se hinai ha. Abiya takhuk khurok. Chwng chini hukra rokno, chini ma pha rokno, chini somaj o tongnai, abo Bru somaj de o, na chini Tiprasa somaj de o. Abo chwng houhgra rokno chwng thok de khe nangnai. Mai sing khe nwng tini houhgra rokno tini nwng cha thaha, houhgra thaha, hiye nwng thok riya khe. Abo jora posu phainai, nwng no bo, nwng nini somoi pai thang hinkhe, tei keha borok phano nwngno borom riya wng thanai. Tamni khe abo le swrwnglaini. Hangkoni jorao se, hangko houhgrano borom riya khe, aini jorao le ang tma khini borom ri phini. Akhe se phaio takhuk rok, abo chwng keha somaj no twisani hinkhe, chini houhgra rokno bo chwng borom rinai nangnai, akhe chini mma mpha no bo chwng borom rinai nangnai. Tini o chwng lekha swrwng tongnaima rok, bangma mma mpha rok, lekha poriya tongo. Abo brang bo keha simo se. Brang ni jora o brang rang kwrwi wngye ba gari gura kwrwi ye brang lekha pore maya thaha. Bo se brang gyan kaboya se tini. Nwngno angno hu haba khe boi tao o phaiye bo. Nwng angno phwrwng tongo. Abono chwng wngye re nangnai, borom re nangnai. Amo je lekha pore swrwng tongnai borok, nang jotono ang sabo, chwng kehano bo borom riya pho, mma mphani dugu kosto no borom riye, bra chwngno lekha phwrwng tongmano chwng, abono kaham khe pore ye, pore paiye chwng, TCS officer de o, IPS de o, UPSC de o, chwng jeba officer wng tang pho, chini yarungno, chini mma mphano, chini somajno chwng pauya wngkhe, abo khe chini bo bari bwskango jora kaham hinwi phainai hinwi tongo. Tini o ang tei keha norok chai chumo, chwng nogo mobile phone khe aini aphi pho tini Bruni rwchapmung sumung wngkhe bubok khakao. Bai khe khakchangya ma tongo tini. Tini chwng aswk support maya mani chini cheharok khakaiye tini rwchapmung sumung khe bang habala tongo bari khakchago. Ake miya o phaini ang thang pho mobile ni nuk tongo tini ro stage o keha opening dance rok ni khe bari khe naithogo choreographer khe bari khe naithogo khakchango. Aboni no ang sai chumo jan jani talent maimo abono nang tapangdi aboni kheno na bwskango pho ang Isor ni prarthana khe o na bwskango pho kaham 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 gan, kaham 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 samung abono phunuknai man bo ye ang na phi tabao aboni loge o nang rwchaphi o mwsaphi o chini yarung chini Bruni rwchapmung kaimung abono pho nang kaha twi khaiye twi nang man ye ang tabao. Tini o chwng bang bang kok bai nai tongkhe, tini PTG ba khaba charimani kau de, na lachimani kau, abo chini thing o tongo. Mami khe chwng PVTG hingo khe keha primitive. Tini North East o kenui chok jati se tongo, Manipur o keha, ake Tripura o keha. Brang le bengkha chaya, chuya wngkha bo ye se, brang le tei kuno chari na hiye, tini central government bai brang no bangma department khe scheme khe khepmo. Abo takhuk khurok ang joto rok chuai rok, chini hukra jagra rok tongmo rok ang song chuo. Abo ba chwng ba bakha nuknai ma de na lachijaknai, abo nang de chwng ye nai takhuk khurok. Bwskango chwng aboni chwng bai kok phainai khe tini khe bo samo de lekha amthaino chwng siyai nangnai, chini somajni kaimung chumung tongmung rok chwng siyai nangnai. Tini jora pho chwng nai le ha. Chini Klani khe bo kamsoi, kutai tongdo, bironi khe chini mma rokni khe bo risa. Abo se chwng nukwi tongo, bangma chini kla rok risa twi tongo. A phiya bo takhuk khurok, bo le thai ama manwi se. Nwng phurung ye nini kaimung chumung nwng siya wng tongkha khe bare bek thake lachima asa se. Amo ye Chwng borokno bo siyari nango, ake chini je BSP ni hokra, ake chini je nana siya NGO hokra tongma rokno bo ang request khaio. Chwng swkang chini kaimung chumung, chini tongmung chamung abono se swkang thwi phenjana. Ake Ro last o paithakmo o ang keha samchuo ro chini romna MP, Member of Parliament tongo. Ang bini wngye bungno keha request khe chwngno khe chwng Reang hiye le chwng tamo sipaio, abo chwng kaham khe sio. Reang le keha jatini mung ya, Reang le keha panji se. Ang khe twimoi, ubo khe meska, ubo khe bwsa hiye panji tongo. Abo ye bono Bharat Sarkar ni phino chwngno Reang wngya mani Bru hiye swikriti rwmani bagwi abono habala khe chini Bromnang MP no ang kabojao. Bung jora mai hai khe chwngno eba Bru hisabe chwngno sirikna man bagwi bung habala mai khe hamnai. Ake ang pho, ake ani pal nukma, ani takhuk pal pho, ro chini Nandita tongo, bungno pho ang sanai, chwng jora mai khe abo chini assembly o pho chwng abo ni kok twi sanai. Mai si khe chwng joto jaga no sio, chwng le Bru se jati hiye, bo se chini ake phungo pro kham de wngkha, kma de wngkha, abo le samaya, chwngno keha Reang hiye simo bo ye. Bo se chwng kaham khe no sio, history o pho abo no sao, Reang keha panji se. Abo chwng keha Bru hiye, chwng Bru community hiye chwngno si ema swikriti rwma hiye, abo ang government ni thani o ang sai jago. Ake bwskango bo panda no kaham khe twi thangma ake phungsuk kheye janjani no kaham khe ringkai jaran twiye joto kaham khe janja jaga pherok thangna man bagwi kabojao. Ake khakchangma tini, chini BSP ni bugra rokno buni khe jora kaham rimon bagwi.